Bang met khua ƀing ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iăng. Snăn drei thâo, mlan anai mlan 11, hruê 30 leh. Hruê mgi jing lơ 1 mlan 12 thŭn 2025. Snăn kâo čang brei ƀôn sang drei, djuê ana drei dôk tar ƀar lăn ala anai čang mâo klei Aê Diê dôk mbĭt, čang mâo klei suaih pral đăp năng. Snăn drei kăp drông kơ hruê Noel. Snăn hruê Noel anăn jing hruê anăn jing Khua Yang Yêsu trŭn hriê tơ lăn ala anai, kkiêng hriê tơ lăn ala. Anăn ñu mâo tui si kâo thâo ñu mâo tlâo pă. Msĕ si kdrŭn, kdrŭn tal sa, Khua Yang Yêsu kkiêng tơ lăn ala anai. Kdrŭn tal dua jing Khua Yang Yêsu tŭ hŏng klei knap mñai. Kdrŭn tal tlâo jing Khua Yang Yêsu jing lĕ pĕ hdĭp. Kdrŭn tal pă jing Khua Yang Yêsu Krist ti dlông adih dih. Yuăn pia thăng thiên. Snăn yơh, anak mnuih drei anăn amâo mâo ôh lĕ, amâo mâo klei knap mñai. Amâo mâo ôh ñu pia klei truh kơ drei. Mâo sa ai ayŏng amai adei. Snăn Khua Yang Yêsu jing klei khăp. Hlăm anăn ñu nao mbĭt hlăm klei asăn asei mlei. Snăn mơh drei. Drei anăn, drei khăp kơ gŏ sang drei, djuê ana drei, ƀôn sang drei. Tui si hlăm hdruôm hră Yakơ kdrêč 2 êlan 14 ñu anai. Ơ ayŏng amai adei, tơdah sa čô lač ñu mâo klei đăo, ƀiădah amâo mâo bruă ƀiădah ôh klei đăo anăn dưi bi mtlaih ñu mơ̆. Êlan 22 snăn ñu lač, kdrêč 2 êlan 22 ñu lač. Klei đăo nao mbĭt hŏng klei ngă. Snăn yơh. Kyuadah drei ƀuh, drei đăo drei anăn msĕ si đăo đuč đač, msĕ si Hội Thánh Tin Lành Việt Nam anăn. Arăng amâo ngă drei ôh, drei mâo klei ngă. Snăn yơh arăng ngă kơ drei. Kơ drei ƀuh leh, phŭn dô mtao msĕ si Hêrôt. Ñu tiŏ mdjiê Khua Yang Yêsu si ngă. Ñu lač ti lăn ala anai mâo mtao, knŏng ñu mâo mtao. Snăn jing drei ƀuh arăng bi êdah hlâo leh. Mâo sa čô hđeh kkiêng ti war biăp war êmô. Ñu anăn jing pô kiă kriê lăn ala anai. Snăn ñu duah mnêč tiŏ mdjiê tơl Khua Yang Yêsu đuĕ nao ti Êjip. Truh hruê jing ñu mtao ñu pia Hêrôt djiê leh ñu wĭt lŏ. Snăn mơh drei anai. Klei knŭk kna cộng sản tiŏ mdjiê. Yuadah drei đăo čang klei ngê khul hjăn. Drei ƀuh ti Việt Nam drei čang tự do tôn giáo ƀiă. Krĭp ñu mă, msĕ si drei ƀuh Nay Blang. Msĕ si drei ƀuh Y Krač, Y Vô, Y Pŏ Mlô, leh lu pô mkăn. Leh čang tự do nhân quyền ƀiă, krĭp mă mơh. Msĕ si ñu lač luật 331 anăn, ih ƀuh mơh. Luật 117, luật msĕ si kơ ƀuh anăn 150 anăn. Msĕ mơh. Snăn yơh drei amâo mâo klei ngê khul hjăn ôh ayŏng amai adei. Yuadah drei huĭ. Či ngă drei huĭ. Drei huĭ kơ klei tŭ juă ngă sat, drei huĭ kơ arăng mdjiê drei. Tơdah drei huĭ kơ mdjiê, arăng mdjiê drei, tơdah drei huĭ kơ klei ñu pia dleh, klei mă bruă, mđiă ktang anăn drei amâo mâo asei huă čăm ƀơ̆ng ôh, drei amâo mâo kphê pĕ, drei amâo kĭn mâo tiu pĕ, drei kĭn mâo mdê yuă mơh. Đơ phung mâo mdê kôi, phung mâo tiu, mâo kphê, phung mâo pưk prŏng sang prŏng. Ñu pia anăn êlâo hĭn kơ tơnăn ñu khai hoang, ñu biă hŏ hang mơh. Snăn kơ dưi mâo. Anai hĭn msĕ kơ mâo prăk leh kơ thuê mướn. Brei arăng pĕ kphê, brei arăng čĭk rơ̆k, brei arăng tơm phăn, brei arăng ñu pia anăn rih ia. Êlâo dih mâo snăn ôh ayŏng amai adei, kơ dleh mơh. Yuăn pia anăn cần cù bù thông minh. Thất bại là mẹ của thành công. Snăn yơh, hlăm jih jang ñu mâo ênoh ñu Yuăn pia có cái giá của nó. Kơ klei lăn kđi čar anai msĕ mơh. Ênoh tla klei kđi čar anai hlăm klei hdĭp drei. Msĕ si phung 12 čô ƀing kơna anăn. Gơ̆ ka mâo mă klei tŭ dưn ôh, hlăm jih jang anăn. Djai mthê mthê anôk djai. Kyua klei hưn klei mâo mrang jăk, kyuadah ƀuôn ala mtao srăng truh. Leh anăn srăng mâo klei tŭ dưn. Snăn mơh drei anai. Amâo djŏ gưl drei anai ôh. Gưl mĕt wa khua mduôn ƀuôn sang. Dŭn ai drei phŭn dô. Snăn mơh gơ̆. Drei ƀuh hlăm Yôhan kdrêč 10, êlan 10 ñu lač phung tlĕ, ñu hriê čiăng tlĕ đăm djiê leh bi rai. Phung knĕ ñu hriê ñu tlĕ đăm djiê bi rai. Ñu mă kẻ trộm chỉ đến để cướp giết và hủy diệt. Hlăm Kinh Thánh Giăng đoạn 10 câu 10. Snăn drei anai jing hlŭn. Tơdah anăn đưm đă rô ñu pia hlŭn. Ih ƀuh mơh. Tơdah čar anai nao blah čar dih, čar dih thua anăn si ngă, čar dih, đơ mnuih dih, đơ ngăn drăp dih, jing dŏ drăp, ngăn drăp ñu. Đơ mnuih dih anăn jing hlŭn kơ ñu. Anai ñu thâo laĭ hlŭn ñu laĭ công dân. Ƀiădah lăng yơh. Anăk Đêga ala dăp ngư drei, khăng phung ñu pia Yuan Hà Nội anŭn, phung cộng sản anŭn. Ñu đối xử hăng drei ñu pia. Mơ̆ djơ̆ msĕ si kâo livestream ñu, ñu bình luận ñu ƀuh tơlơi ñu blŭ ñu. Blŭ, tơlơi blŭ ñu laĭ drei ñu phản động ñu laĭ chống phá. Ƀôn xấu ñu laĭ. Ñu ƀôn tốt ñu, không có ƀôn tốt đâu. Ƀôn xấu, ñu ƀôn xấu. Ñu chống phá, ñu chia rẽ, ñu kỳ thị chủng tộc. Ih ƀuh mơ̆ ñu đầu tư mơ̆. Ñu pia anŭn cơ sở hạ tầng. Ñu mở trường tập huấn mơ̆, chuyển đổi cây trồng vật nuôi. Laih đầu tư mơ̆. Prăk kăk Đêga drei ngă tơlơi mdrŏng sah. Mơ̆ nhà xe, ñu ƀơi mdrŏng sah. Ih mơ̆ hing anăk Đê drei mơ̆ mă, mdrŏng sah, msĕ si Yuan ik ak mơ̆. Ñu đầu tư Tây Nguyên anŭn, ñu ngă công viên, anŏ vui chơi giải trí, kơ ƀôn sang ñu đôč. Ti Buôn Thuột anŭn ih lăng, ti Buôn Thuột anŭn, thành phố Buôn Ma Thuột, ih lăng hlăm thành phố anŭn dŭm boh sang Đêga drei. Lu Yuan mơ̆. Sĭt ih lăng đường Hồ Chí Minh đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột mơ̆ng Ea Ktur truh Ea Tiêu anai. Chiều rộng 12 mét, chiều dài 39, 36, 39,6, gần 40 kilômét. Vốn đầu tư đầu tiên anŭn 1.500 tỷ. Laih anŭn lịch thi công gần 1 kilômét. Laih anŭn msĕ si đấu thầu, ƀing đấu thầu, ƀing msĕ si ƀing công trình, nhận công trình mơ̆n anai thì cuối cùng là nâng giá truh kơ 1.800 tỷ. Tầm 300 tỷ là do tỉnh Đắk Lắk đầu tư. Snăn ih lăng anŭn či ñu ngă, ih lăng anŭn ñu ngă, ih lăng blư̆ mnia kơ djuai ania ƀôn sang ñu. Ƀôn sang drei dŭm mơ̆, hmâo sa boh, dua boh dêh kông nong đôč, mơ̆ hmâo lu ôh. Ñu blư̆ mnia, ñu kăp dŏ tĭm thŏ sa kâo dŏ anai, ñu kăp prăk nao rai kơ ñu. Anak ñu nao rai mră mơar, ta tač ngao dih, sai prăk piăng. Ñu ngă khua, mua, ñu ƀuh hơdră ih lăng jih laih. Snăn tơlơi ih ngă, pơtrŭt tơlơi blah ngă sa ngă, ih lăng ñu pioh mơdang pơphao kơtuang. Arăng mgang, huĭ arăng nao mă lŏn čar Tây Nguyên anŭn. Anŭn anai čar Tây Nguyên anŭn dŭm ñu laĭ 54.000 mét vuông. So với Hà Nội, jing dŭm 17 lần anai. So với thành phố Hồ Chí Minh 27 lần. Ih ƀuh mơ̆ prŏng snăk lŏn ala drei. Lŏn drei, anŭn lŏn Yuan pia chân lý, tơlơi sĭt nik. Ñu lŏn ñu ôh. Yua dah đơ Đêga drei laĭ lŏn ñu anŭn, dah drei huĭ kơ tơlơi phiăn ñu. Tơlơi phiăn ñu anŭn ñu tơčuă ngă sat, ñu mdjai, ñu krư̆, dah drei anŭn drei huĭ. Tơdah drei huĭ kơ tơlơi anŭn anŭn, jing kơsam yơh ană kơčô drei hrơi tơi. Yuan laĭ anai mơ̆ đe cha ăn mặn thì đe con khát nước, Yuan laĭ. Anai mơ̆ hy sinh đe bố thì kơ ngô đe con. Anŭn yơh sĕ kâo pô anai, ya kâo mơ̆ mơnơ̆ng lŏ mă. Kâo mơ̆ jăm ta, kâo mơ̆ sa mơnơ̆ng lŏ ôh. Mơ̆ ană, mơ̆ng dê, djuai ana, amai adơi, mơ̆ dŏ mĭt lŏ ôh. Jing kâo đuaĭ rai tơ anai laih, phưi laih, jih jang laih. Yuan laĭ không còn gì để mất, hai bàn tay trắng. Kâo rai tơ anai jing kâo một nạn nhân Yuan pia, sa čô tơlơi tơčuă, sa čô mơnuih tơčuă. Tơlơi tơčuă kâo hmâo bằng chứng đàng hoàng. Hră mơar hẳn hoi, hră ñu iâu. Triệu tập, ñu mời vì tôn giáo, bắt buộc phải đổi đạo, bỏ đạo. Đó là quyền công dân, mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Bỏ đạo, đổi đạo là tơlơi bruă anŭn, kâo kŏn. Ñu bruă ñu ƀiădah. Ñu mă bruă kơnuk kơna ñu liên quan tôn giáo, anai hĭn drei ƀuh. Tui si anai hĭn ñu pia mơ̆ ban tôn giáo huyện, mơ̆ ban tôn giáo tỉnh. Ban tôn giáo anai kâo mĭn sa čô mơnuih mă bruă kơ đại diện kơ tơlơi đaŏ djơ̆ ôh. Phung anai ñu mă bruă kơnuk kơna cộng sản ñu hrăm tơlơi đaŏ. Tui si hlăm drei ƀuh, hlăm Mathiơ kơdrêč 7 êlan 15 anai ñu. Ñu laĭ tơ̆n tơglông abiăp tơgŭ Satan, drei răng, Yuan pia nhà tiên tri ča. Bên ngoài đội lốt. Lông chiên bên trong ñu pia cắn xé. Ñu laĭ. Ñu sĕ si hlăm 2 Timôthê kơdrêč 3 êlan 5 ñu laĭ. Giữ hình thức tin kính, nhưng bên trong chối bỏ Thánh Linh. Ih ngao đôč, đaŏ mă kơ ngao đôč. Snăn drei răng phung snăn. Drei đăm tŭ săp ôh. Anŭn hlăm hdruôm hră Bruă Ƀing Kơna kơdrêč 5 êlan 28. Phung Pêtrôs dŏ dơ̆ng phung khua phat kơđi ñu laĭ. Jăk hĭn mơ̆ hmư̆ asăp Aê Diê mơ̆ hmư̆ asăp ih ñu laĭ. Thà vâng lời Đức Chúa Trời còn hơn vâng lời người ta. Ênuk anŭn jing arăng mă ba ñu nao tơ anŏ ñu pia anŭn sang phat kơđi anŭn, phung phat kơđi anŭn brei ñu đăm hưn tơlơi mơ̆ mrang jăk ôh. Ƀing anŭn mơ̆ hmư̆ asăp ñu ôh. Ñu huĭ drei đaŏ. Đaŏ có nghĩa là gưt. Ih ƀuh yơh. Gưt. Ñu huĭ drei gưt, huĭ drei thâo klei sĭt nik, huĭ drei mă wĭt lŏn ala drei. Snăn ñu kiă kriê, ñu brei drei dôk Hội Thánh Tin Lành Việt Nam ñu lĕ khuôn khổ. Ya drei bruă drei ngă ñu thâo čih, hoạt động drei thâo čih. Ñu huĭ drei đaŏ khul lŏn jăn ñu huĭ lĕ, ñu huĭ drei nao hriăm thâo klei Aê Diê blŭ. Hlăm klei Aê Diê blŭ anei, ih kơsem dlăng klei Aê Diê blŭ anei ñu liên quan kơ lŏn čar. Msĕ si ƀing phung Israel. Ñu răm rai leh. Ƀiădah anăn si ngă, ñu čih hlăm hdruôm hră ñu ƀiă Êsêkiel 34, ih dlăng hlăm mơ̆ng êlan 1 čih êlan anăn. Ih ƀuh yơh. Msĕ si ñu ƀiă xương khô. Ñu ƀiă mâo klang krô, mâo dưi lŏ ôh răm rai leh. Ƀiădah mâo sa hrơi Aê Diê lŏ bi rŭ mdơ̆ng lŏ, ñu srăng mâo lŏn čar. Ñu huĭ snăn Đêga drei đaŏ, ñu huĭ čih čang klei đaŏ. Mâo mơ̆ asăp ñu ôh, leh drei srăng mâo lŏn čar lŏ. Ih ƀuh dấu hiệu, ñu ƀiă dấu hiệu phục sinh. Phục lâm hay là phục sinh năm 2001 ur triều. Mơ̆ng anăn mơ̆. Truh kơ anei, đó là dấu hiệu. Yuăn ƀiă dấu hiệu. Anăn yơh ayŏng adei ƀuôn sang drei. Yuăn tiŏ mdjiê anak Đêga ala dap ngư drei ti ƀuôn sang dih. Leh truh ƀơi Thái Lan anei, truh ƀơi čar Mi dih. Ƀiădah tơ ih huĭ klei djiê ih, msĕ si hlăm hdruôm hră ñu čih. Mathiơ, kdrêč 16, êlan 26. Yơh. Si ñu lač. Ñu lač snei ñu lač. Tơdah sa čô mnuih anăn ñu mâo jih jang tar ƀar lŏn ala. Ƀiădah hlăm tlam anăn Aê Diê mă mngăt ñu. Ya yua, tui mă ngăn drăp ñu mlih anăn. Snăn ñu čang lač. Tơdah ih ngă khua, ih có quyền tất cả. Ƀiădah anăn ih mâo mâo ñu ƀiă anăn mâo mâo tŭ dưn ôh jing. Sĭt sĭt tui klei tŭ dưn anăn. Klei tŭ dưn anăn jing ih mă bruă tơgŭ klei bhăn arăng. Hlăm 2 Kôrintô kdrêč 6 êlan 14 ñu lač. Đăm đua kơnông bĭt hăng phung mâo đaŏ ôh, Yuăn ƀiă đừng mang ách với kẻ chẳng tin. Drei dôk tơgŭ ñu, đơ Đêga drei anei mă bruă dôk tơgŭ ñu. Hmư̆ asăp ñu, klei ñu mtrŭn, klei ñu mtrŭt. Mâo mơ̆ ƀuôn sang drei ngă khua, mjing ƀuôn sang drei mâo klei mdrŏng hdĭp mda mâo. Dôk tơgŭ ñu, ñu mtrŭn nao tơjuă klei đaŏ, nao juă sĕ čô mniê ñu lač. Nhà đây, nhà đây, thờ phượng Chúa hả? Đất đây, đất của Đức Chúa Trời hả? Ñu lač, lŏn Aê Diê ñu ƀuh, lŏn Aê Diê ri. Nhà Đức Chúa Trời hả? Ñu lač. Tha Aê Diê anei hả? Ñu lač. Ƀuh, blŭ snăn ƀuh. Blŭ. Snăn yơh ayŏng amai adei. Drei čih knap mñai ênuk anei, mđưr ôh klei guh kơang tui si Rôm čih 8, êlan 18 čih. Drei gir. Wơ̆t tơdah hlăm hdruôm hră ñu čih, wơ̆t tơdah arăng bi rai, wơ̆t tơdah arăng bi mdjiê drei, drei ăt chịu mơh. Klei anăn tơdah bruă drei čuăn ruah leh. Snăn mông anei nă kâo bi mni kơ ayŏng amai adei, čang brei pha.